Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi-nneɣ, le direct-agi n wass n 5 yebrir 2019, i d-newwi akka s lɛejlan, neɣ exceptionnellement, imi ass-akini gar-aneɣ akka ssaɛa d nnefs neɣ ssaɛa neɣ 2 tsaɛtin, ad d-yili imahat tikli tameqqrant, imahat kter tin iɛeddan, imahat am tin iɛeddan, imahat qel tin iɛeddan. Ur neẓri ara, d acu kan, nwala-d ass-akini tamdint n Tizi Uzzu, ndewwer-d akka ɣef lewhi n 10 armi d 11, nezzi-d dakini, newwi-d kra n ttṣawer n temdint, ad wen-tent-id-nesɛeddi mbeɛd, anda i d-iban akkenni belli bdan ttawḍen-d lɣaci, axaṭer imekwan n stationnement ixuṣ, nufa-d aṭas i yeznuzuyen drapuwat n tmurt n Lezzayer, ladɣa wid n tmurt n Lezzayer, anda kul yiwen d sswam-ines, ṭṭfen akk tiqerniyin, anda le commerce n drapuwat ussan-akini iqwa. Ad wen-d-sekneɣ kan kra n ttṣawer en direct ass-akini di temdint n Tizi Uzzu, ad twalim akka tamdint n Tizi Uzzu en direct, akka ad twalim dakini d ajardin, le centre-ville, tamdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim lɣaci yetteddu, yettuɣal, wid ad ibellirǧen, ttafgen, ttruḥun, ttuɣalen. D wakini, ihi, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ srid akini bac kan ad d-twalim Tizi Uzzu ar wanda tessaweḍ ṣṣbeḥ akini, aheggi-ines ɣer tikli ara d-yilin dakini. Iḍelli teffeɣ-d yiwet la vidéo, teffeɣ-d yiwet n tteswira anda nwala amek i ttheggin, ladɣa di yiwen ukarti n la Nouvelle Ville, anda ttheggin ad d-awin yiwen drapeau géant, drapeau n tmurt n Lezzayer, yiwen drapeau d ameqqran, imahat umbeɛd ad nqelleb ad wen-t-id-nṣewwer, tarbaɛt akini i d-iheggan drapeau-akini, waqila lḥara neɣ le quartier n Cottitex, akken s-qqaren, lǧiha n la Nouvelle Ville. Ihi, akka d-twalim, dakini d tamdint n Tizi Uzzu, anda le commerce yelḥa, ɛla kulli ḥal, ileḥḥu, ḥaca malheureusement les restaurants la ɣelqen, lketṛa ɣelqen, lweqt ideg aṭas n wid i d-irezzun ɣer temdint n Tizi Uzzu akken ad d-kkin di la marche, ama d lebɣi ad d-afen anda ara fḍren. Les restaurants, malheureusement, ɣelqen deg wass n lǧemɛa, mačči akkit, llan wid ixeddmen, mais llan kra n les restaurants iwulfen ttarran ɣur-sen yemdanen ussan nniḍen, ɣelqen ass-akini. Les commerces nniḍen leḥḥun, le marché couvert yeččur d lɣaci, akked iɣenni, nwala-d wid iznuzuyen ssardin, ssardin yella ass-akini, kker-d a win mmuten ad teččeḍ, akken qqaren zik. D acu kan, ɣlay, ɣlay, mazal-it atan yettali sswam i tiswiɛin, yettaweḍ arma d 90 n alef i lkilu. Tiswiɛin yettṣubbu-d 40, 50 n alef i lkilu en général. Ihi, takini d tamdint n Tizi Uzzu i d-tettwalim akkagi. Ad d-nuɣal tameddit akini s les marches ara d-yilin, anda ad wen-id-nawi kra n ttṣawer dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad d-nawi ɣef wamek i d-yettili, ara d-tili la marche akken, wali d acu ara d-tawi diɣen la marche akini, akken teẓram ṣṣbeḥ akini, yeffeɣ-d yiwen wulɣu anda win yettabaɛen srabes uffiren neɣ les services secrets yettabaɛen la présidence, terra-t-id le ministère de la Défense, yerra-t-id ar ɣur-s, u imḍebber-ines kksen-t deg umkan-is, d waki d lexbar i d-yeffɣen ṣṣbeḥ akini, i d-wwint tilivizyuwat n tmurt n Lezzayer. Donc, Ṭerṭag kksen-t deg umkan-is, u srabes uffiren uɣalen ar ministère de la Défense, anda llan zik, ttabaɛen zik ministère de la Défense, qqlen-d ihi ar ministère de la Défense, imi Bouteflika yerra-ten ar tama-s asmi yeqqel, asmi yella d aselway n tegduda. Ihi d waki d lexbar amezwaru. Tura ad nwalit d acu ara d-yilin. Aṭas n leqdicat i d-yettilin dakin i Tizi Uzzu. Iḍelli yerza-d Mass Karim Tabou, iɛedda-d di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, iǧaweb-d wayen i t-id-isteqsa journaliste Salem Xelwi, yesteqsa-t aṭas ɣef wayen icudden le mouvement akini, amussu akini n ubrid, neɣ lḥirak akken s-qqaren, yesteqsa-t diɣen d acu yettraǧun ar zdat, neḍmeɛ kan imahat ad d-ɛiwden ad diffusin l'entretien akini. Aṭas n yimḍebbren nniḍen i d-irezzun ar tesdawit n Mulud At Mɛemmer, anda i ten-id-ɛerḍen akken ad d-sfehmen tilufa i lɣaci. Ihi, d wakini i bɣiɣ kan ad wen-t-id-awiɣ ṣṣbeḥ-akini, ad ɛiwdeɣ ad ken-rreɣ ɣer Tizi Wezzu, akka tt-id-tettwalim, voilà, c'est le centre-ville dakini, yettbin-d ujardin-nni, square 1er novembre, i iɣelqen malheureusement tura d agguren, qrib aseggas ayakini i iɣelq ujardin-agi, ur nefhim ara acuɣef i teɣleq la mairie, ar ass-a yeɣleq, yeqqim akka hina, lweqt ihi rezzun ɣur-s zik, zik-nni, uqbel ad yefsed, ad yewqem, rezzun ɣur-s yimdanen, feṭṭren dinna, ttawin-d akka kaskruṭ, ttɣiman dinna, steɛfayen. Malheureusement, yeɣleq le jardin akini i d-tettwalim akkagi. I tama nniḍen, ar tama-yin, akka tettwalim belli rǧan ttafgen deg yigenni, tettwalim rǧawna ar d asawen, yella, llan kra isigna, meɛna icba-d Rebbi ur d-yekkat ara ugeffur, tettbin-d rǧawna akihina ar tama-yin, ar zdat akini akk yettbin-d lǧameɛ tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ihi, surfet-iyi, ad ken-ǧǧeɣ ihi ad nuɣal mbeɛd ɣer wayen i d-yellan d wayen ara d-yilin daki Tizi Uzzu, ad d-nawi kra fell-as, ad d-nawi kra n tegnatin, les marches d win ara d-yekkin deg-s. D waki ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-d-mlileɣ tameddit akini, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ur tettut ara kan wid yettabaɛen tadwilt Iswi n JSK, ass-akini, ma yebɣa Rebbi, ad tt-nexdem ɣef 6 tmeddit, ad tt-nexdem ɣef 6, ur tt-nxeddem ara ɣef 9, axaṭer bac ad tessaɛed wid yebɣan ad d-ikkin deg-s, ladɣa wid yettɛicen i l'Europe, anda teẓram qqlen l'horaire d'été, donc 6 ɣur-neɣ d 7 ɣur-sen, 9 ɣur-neɣ d 10 ɣur-sen, yuɛer ad sehṛen yid-neɣ ɣef 10 d asawen. Donc, u xeddmen diɣenni, donc, ad nuɣal tadwilt Iswi n JSK neɣ tajmaɛt n JSK neɣ micro ouvert ad yettili ɣef 6 tmeddit, à 18 heures, de 18 heures à 19 heures, nezmer ad nali arma d 20 heures, akken d kan, akken ara nelḥu. Ihi d wakka ara wen-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Uzzu, ad wen-iniɣ ar tufat.